тәжірибеге қа. Ассалаумағалейкум. Алло, айтыңыз. КТК арнасынан хабарласып тұрмын, Астарлақ хат бағдарламасынан. Қарындасыңыз қайтыс болды ма? Да, да, иә, иә. Ол толық шыдамай кетті. 9-да бүгін, 9-да отырам. Үйде уборка жасап жатқанда жүректен кетті. Қай жерде қайтыс болды сонда? Қарқаралы, Қарқаралы. Ауыл. Бір күн болды өз Қарқаралыға келгенде. Үйде ме еді ол сонда? Үйде, үйде. Бір күн болды келгенде. Ой, бұл енді қашан жерлеп, қашан шығарайын деп отырсыздар? Среда. Среда. Мына жерде енді әлеуметтік желіде асылып қайтыс болды деген хабар өсіп тұрды. Ол қаншалықты рас? Өтірік пе? Дұрысыңыз. Иә. Үйде полжу. Полжу жақан жерінен жүрегі шыдамай қайтыс болды ма? Иман саламатты болсын. Рахмет, рахмет.